Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. uHappy Mashiyane uphumile kuKaizer Chiefs. uHappy Mashiyane, iKaizer Chiefs ifikelele esigqibeni sokubana imkhulule. Iqhawukile ke into ebidibanisa uHappy Mashiyane neqela leKaizer Chiefs. Ziphuma ke indaba sitsho sithi ke emveni kweminyaka esixhenxe, 7 years, uHappy Mashiyane ehleli kwiqela leKaizer Chiefs. iKaizer Chiefs ithathe isigqibo sokubana ke ibe iyantlukwana, ahambo zama ke amadlelo ahlaza kwezinye tim. Sithetha nje nani uHappy Mashiyane oyi-free agent, umfana omdala apha phantsi kweBetway Premiership. Khumbula ke mphulaphula into yokubana ke iKaizer Chiefs izamile ukumnikeza ithuba uHappy Mashiyane, izamile ukumbonisa uthando uHappy Mashiyane. iKaizer Chiefs akho nzame ingazenzanga ekumbonakaliseni into yokubana iyamthanda iKaizer Chiefs uHappy Mashiyane, kodwa ke kwafikelela ekubeni ke iKaizer Chiefs yenze laa nto kuthiwa yi-business. Kuthathwe uHappy Mashiyane umfana omdala, kuthiwe ke ngoku isibhambathiso nesivumelwano siyaphela kule ndawo. Umfana omdala hamba oqala enye impilo kwezinye itimu. Injalo ke baphulaphuli ke asinoyigxeka kakhulu iKaizer Chiefs. Imzamile, ewe kubuhlungu ukubona iproduct yeqela elinjengeKaizer Chiefs ke ikhululwa liqela layo. Khumbula kaloku iKaizer Chiefs zezinye zezizathu ebezisenza into yokubana iKaizer Chiefs ingakhawulezi ukuyithatha le decision okubana ikhupha uHappy Mashiyane kule minyaka esixhenxe. Ibinethemba lokubana izinto zawutshintsha kuHappy Mashiyane, ookhowutsha betshintshwa bengena ngongena, kodwa uHappy Mashiyane iKaizer Chiefs iqhubeleka imgcina. Nayo ndiqinisekile management ibethwa yilaa nto, iyazi into yokubana uHappy Mashiyane imkhulise ngokwayo. Akukho lula ukuthatha esasigqibo sokubana imkhulule uHappy Mashiyane. Kaloku uHappy Mashiyane likhaya lakhe iKaizer Chiefs. Ekubalulekileyo ke into yokubana ke Happy Mashiyane mfana omdala, vuka uvuthulule ndoda, thabathisa amandla wakho. Akokuphela kobomi, nga uNkulunkulu angakupha amandla mfana omdala, nga uNkulunkulu ngakunikeza amandla uphinde uthabathise, uqine mfana omdala, ufumane itimu apho uyakuzibonakalisa khona. Okubalulekileyo mfana omdala, useyidyongwana, usemncinci, uneminyaka nje eyi-28. Lapho ke kusekuhle kakhulu, usengaphinda uqhabala ke uzibonakalise apha phantsi kweBetway Premiership. Xa uphume kwiKaizer Chiefs mfana omdala, ayithethi ukuthi loo nto kuphelile ngawe. Qhubeleka mfana omdala uzibonakalise. Zikhona iitimu wena eziza kufuna zikuthathe. Xa zithe zakuthatha uze mfana omdala ulwele indawo yakho. Okokugqibela, khumbula mphulaphula into yokubana uHappy Mashiyane ngulo bekwalowunelwa isiwelele FC phantsi kwelehlono Siyema. Umfana omdala kanga adlale kakuhle phaa, kangayifumane encakasana umcimbi Game Time. Ndiqinisekile into yokubana ke kangaphefome kakuhle phaa kwelaa qela ke lesiwelele FC. Injalo ke imeko kaHappy Mashiyane. Ningangena ke nani ke baphulaphuli ke nitsho into yokubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.